Algus, eks ta ikka nagu iga seeri algus on, et paras kompomine ole jälle, et mida vastane võiks teha ja välja mõelda. Et eriti just Raplo puhul, nagu me siin näinud olema, aga no, ma pühen nagu ütleks seda ka, et tundus, et meil on ka välismaalased on siuksed, kes pole väga nagu playoffimist väga palju mänginud, et eks neil oli ka kramp sees, et tundus täna, et nagu eestlased olid paremini natuke valmis selleks mänguks ja kerge kramp oli sees ja kuidagi õnneks saime teisel poolel sellest üle ja enam ma ei hakka halbu sõna ütlema, aga lollus ei teinud enam kaitse siist, et saime kaitse pidama ja seda me peame iga mäng tegema siin seeres, et see on ainult üks mäng, noh, see on algus alles. Ma mängin nii, nagu mängu laseb mängida, finaalseerias pole mõtet hakata üle pingutama, aga kui vaja, siis muidugi tuleb need riskid võtta. Ärge nüüd üleüldiselt seda võtke, aga lihtsalt kõige alguses esimene poole oli siuke kramp sees, kus me meie jaoks kaitselauas kukkus pall põrandale ja kõik mehed vaatasid seda palli, lihtsalt keegi järgi ei läinud, seda nimetatakse krambiks, see ei saa midagi muud olla, et ma loodan, et nad said ka sellest esimesest sabistusest üle nüüd. Miks mitte, et ka nemad peavad kahe päeva pärast mängima, et selles mõttes võib hoopis teissugune mäng tulla, et eks me näha, ma arvan, me kindlasti jõuame, et üle pika aja, esimest korda see hooaeg me saime mingi nädala aega valmistuda üheks võistkonnaks, et see oli päris hea tunne, et siiamaani pole aega selleks olnud väga palju. Ma ei ütleks, et selles mõttes mängu me alustasime ikkagi väga võrdselt, et pigem see nagu ärakukkumine tuli kolmandal veerandajal, kus nemad said jooksma ja me millegi pärast nagu ei saa neid kinni selles mõttes ja ise mängisime küllaltki lollilt vahepeal ja et sealt see nagu vahe tuli, et ma ei ütleks, et väga suur vibra või kuskil oleks olnud küll. Samas see oli nagu tead, seda Kaival rääkis enne mängu, et Kalev Relv on see No jah, eks me muidugi olime valmistunud selleks, aga tundub, et nii valmistasime ei olnud selleks, et jah, raske öelda, et miks ja kuidas nad täpselt nendes kohtades nagu vabaks jäid selles. Tegelikult ma olen 72 punkti nende saaris ei ole üldse palju, teie enda 50%, tundub, et järgmine saaris oled sellega suurde panna pigem. Jah, et võibolla me ei saanud nagu headelt kohtelt viskadele, et mitte, et oleks juba, noh, eks mööda läks ka, aga kui ei olegi nagu välja mängitud koht, siis ongi see tõenäoliselt, et sisse läheb on väiksem ja eks Kalev nagu sai sellega võibolla hakkama, et ei lastud meil enda kohtele tegutseda, et peame selle nagu üle vaatama ja leidma enda kohad, kus me normaalselt viskid saame teha. Poolfinaalis tundus, et leidsid teie viska kohti oluliselt alle kohtel. Jah, et Tartu nagu mängib nagu teistsugust mängu natuke, aga selles mõttes ei ole mingi vabandus ja jääme seda ainult edasi minema. No, nii kui ma ütlesin oma plaani, et mul oli ründavalt nagu Kalevit ammustada, aga kui sa ära ei realiseeri, siis on väga raske võita. Ja seal esimene poolaeg, seal just nagu viimased minutid, tegelikult poleks me rumalusi teinud, me oleks võinud mitte kahe muhtiga poolaja võita, vaid see vahe oleks võinud olla 7-8, nagu vähe turvalisem. Teine poolaeg, noh, võibolla isegi see on enesest mõistetav, et Kalevi agressiivne kaitse lõhkus meie meeskondliku mängu ja
ikkagi noh mingi hetk me veel nagu olime veel ree peal aga ei saanud neid nagu korvi alt sisse ja nagu ilmekalt nagu näitab ära selle teise poola ja võistkondlik mäng just nagu resultatiivsete söötude osas mis meil oli 20 minuti jooksul kolme et see on nagu järgmise mängu nagu küsimärk et kui me ei hakka võistkondlikult mängima isegi siis kui meid surutakse me oleme väsinud siis läheb raskeks Ei viska kohti palju ei tekinud, et ma sul juba on pead mingi oma visioon olemas, et kust neid võiks tulema hakata. Noh, ega nad hakkavad siis tulema, kui me korvi alt ka natuke paremini ära realiseerime, et oleme ausad, ega noh, mitte midagi ei taha kiruda ega kellegile midagi ette heita, niisuguseid asju tuleb, et võibolla oli Van der Maarsil see esimene finaalmäng, aga natukene oli ta nagu ei olnud tema ise. Aga nii kui ma ütlesin ka mängijatele, et meie jaoks see finaalseeri on boonus, et me oleme selle välja võidelda ja nüüd me saame nagu neid mänge mängida ja mängida Satsi vastu, kes mängib tegelikult 30 mängu VTB liigas. Meie saame Kalev Cramoga kaks mängu hooajal mängida, et see on nagu nüüd see vahe, et ma ütlen ausalt, et ma arvan, meie mängijad ei olnud selliseks kaitseks valmis. Et muidu ei oleks see protsent nii lahja olda. Sa ütled, et Van der Maart polnud päris tema ise, aga see suur roll oli kõik nagu Simonsen, et tema ise polnud Simonsen. Ikkagi päris hästi nagu hoidis seda korvialust nagu oma kontrolli all ja nii rünnaku kui kaitses on ikkagi korvial selgi põnev. Ei, ega ma ei vaidlegi sulle vastu, sest Mirkovits ja Simons olidki kaks jõudu, kes seda satsi vedasid. Aga no ma nagu mõtlen seda, et mitte nagu, et ta ei olnud nagu ise, tema ise selles mõttes, et ta tegelikult lasi ka oma vabalt ilusaid neid, mis läksid mööda, lay-upid väikse pinge alt mööda. Et oleks need ära läinud, oleks enesekindluse saanud, et oleks võibolla natukene see teistmoodi see asja olnud, et äid viskekohti saada, tuleb realiseerida korvi alt need asjad ära. Veel esimest veerand aga. Esimene veerand. Laua võitlus oli. Nad said... Ma nüüd veerand aja statistikat ei mäleta, aga poolaegs oli neil 10 rünnakut rohkem kui meil. Neil 38 viset pluss vabavisked olid meil võrdsed ja meil oli 28 ja me olime kahega taga. Ja, me tegime palli kaotsi rohkem ja laua võitse kaotsime. Lõpuks need numbrid läksid tasa järelikult. Me teine poolaeg siis järelikult võtsime rohkem laudu ja ei teinud palli kaotsi. Ühe viskese teist poolaegs rohkem. No siin tuleb vabavisk ka vaata. Aga neil ikkagi jah, neil on 71 viset, meil 60 ja vabaviskid peaga võrdsid, nii et nad ikkagi said ja võita 20 ka. Tuleb homme kindlasti videot vaata, mis seal oli. Aga mis sa siis ikkagi alguses oli, nad ütlesid teleintervjuus ka, et seal alguses väit puust. Ei, ma ei öelnud teile intervjuud. Ma ütlesin, et me kaotsime laua võitluse kõvasti ja tegime palli kaotse rohkem. No vaatame üle videost, homme küsi uuesti, kas ma ütlesin nii või öelnud. Ma ütlesin laua võitluse ja kaotsime palli kaotse tegime rohkem. See ei olnudki midagi. Tüüpiline finaalseeri algus. Me ei ole teadnud ka täpselt, millega summa tuleb. Aga no ikkagi see laua võitlus oli just võtme sõna alguses, kuidas nad... Meist kogu aeg olid mingi paari punkti ka eesmest kogu aeg. Aga siis teise poole käed üldi on mis jõule? No... Patt oleks mitte jääda. Me ikkagi kontrollisime mängu teine poole aeg. Praktiliselt terve teine poole aeg. Siin oli üks halb moment, kus siin Vitali siin... Oli seal viga või on, mina ei tea. Ma idast vaatan, siis oli mingi palli kaotus järjest, aga see oli ainult üks mingi hetk. 19 minutit me ikkagi
oli mäng meie kontrolli all ja sealt see vahe tuli. Aga tegelikult tase peaks nii olema, seal lõigi tase on vahe välja teisel poole ajal. Kui need mehed, kes peaksid tegutsema, ütleb, kes on mänginud kõrgema taseme, teid on asjad ära, siis on loomulik rada. No kui Rapla jõudis finaali, siis ta ei saa ju siit vabandust, siis ta ei saa kehv olla. Ja. Et, no mis siis on? No. Väike taseme maha ikkagi on. Seda on seda tunnistada. No selge on see, me oleme selles seeras favoriidid. On nii, aga see alati ei tähenda, et sa võidad. Siganes on ju näiteid ju must miljon ju Euroopast, maailmast, igalt poolt, kus Tartu oli ka ju favorit poolfinaalseerias, kuigi mina selle favori seisusega väga ei nõustanud, sest kui Talts ikkagi sealt ära võtta, siis ma küll ei ütleks, et Tartu oleks pidanud mingi pea ja küll elama Raplast. Jah, me oleme favoriid, aga me peame seda ka tõestama, et iga mäng homme või üle homme nii uus mäng, nii et Aivar ja Annuk kindlasti midagi välja nuputavad, et või nad jätavad oma mingisugused varukäigud kodumängudeks, me peame olema valmis reageerima.